بعد, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀа вайна делла хила долуш долчу даккхий ниӀматаш юкъадогӀуш ду тахана вай лебеш хила болуш болу мотт. Вайна мотт бийца хаар, кхечо деш хила долуш долу къамел вайна хезаш хилар, вайна дуьхьал вай вистхуьлуш хила волуш волу стаг кхето, вайгахь кхетам хилар, иза АллахӀ Дала вайна деллачу даккхий ниӀматаш доккха ниӀмат ду иза. ДӀахьаьвсича, и ниӀматаш доцуш хила болуш болчу нехан хьаьвсича, и мотт бийца ца хууш хила волуш волниг, кхечо дуьйцуш хила долуш долу шена хьан ца хезаш хила волуш волниг, я мотт бийца а хаьа, хезаш а ву, шен дуьхьал волуш волу стагана кхетам боллуш, къамел дан ца хууш хила волуш волу, кхетам боцуш хила волуш волниг. Тахана боккха бала бу-кх цаьргахь. Цаьргахь долуш долу хьал вайх, вай дегӀ ма хьакхаделча бен, вай хуур доцуш боккха бала бу иза. Оцуьнан царна хаьа вайна тахана, бусалба вежарий, вай ойла ма йиннехь, вайн мотт бийца йиш хилар, вай кхетам болуш цхьаъ кхето, вайгахь кхетам хилар, вай дистхила йиш йолуш хилар, деш хила долуш долу къамел вайна хьан хезаш хилар, иза моццул доккха ниӀмат ду хаьа вайна. Нагахь санна баккъала а, и хьайн моццул доккха ниӀмат ду хаа лаьаш хьо валахь, цхьана дийнахь хьайн ши лерг хӀума а йоллий дӀакъовлийлахь, хьайн мотт а бист ца хуьлуьйтуш дӀакъовлийлахь. ТӀаккха хуур ду хьуна, цуьнан ниӀмат хуур ду хьуна. Хьан дуьйцург ца хезаш, дӀадийца хӀума йиш йоцуш, эхь цхьа де даьккхичи, тӀаккха вайна хӀоранна хуур ду, моццул доккха ниӀмат ду иза. Цундела, бусалба вежарий, ша къамел дечу хенахь, дӀахаийла цуьнан, АллахӀ Дала делла хила долуш долчу Делан ниӀмат ду хьуна, ахь лебеш хила болуш болу мотт хьарам долуш долчу агӀо ма лебелахь иза. Дела реза воцу хила долуш долу къамелаца ма лебелахь иза. Хьо хезаш валахь, Дала делла ду хьуна и хазар, Делан ниӀмат ду хьуна иза. Хьарам долуш долчу хӀумане ладегӀарций, Далла ямарт ма хилалахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان». Сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетаме верг ву Ша, Къуръан Ӏамийнарг ву Ша, Къуръан доссийнарг я Ӏамийнарг ву Ша, адам кхоьллинарг ву Ша. Оцу адаманна дистхиларций а, кхетам боллуш къамел дарций а, и кхетам белларг ву Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тахана хьо вистхуьлуш валахь, хьан хьекъалций а, хьан ницкъ кхачарций вистхуьлуш вац хьуна хьо. Нагахь санна хьоьгахь кхетам балахь, кхин стаг кхето а, я кхечо деш хила долуш долу къамел хазаш хьо валахь, хьан ницкъций а, хьан тавфикъций а дац хьуна иза. АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀмат ду хьуна иза. Цундела хаа деза вайна и Делан оццул доккха ниӀмат хилча а, бусалба вежарий, цуьнан мах хаа деза вайна. Цуьнан шукур деш хила деза вай. Ша деш хила долуш долу къамелангахь АллахӀ Дела реза волу хӀума а бен ма дуьйцийла цо. Нагахь санна ша деш хила долуш долу къамел Дела реза воцург далахь, хӀумма а ца олуш, Ӏад ара гӀолехь ду хьуна цуьнан, элчано аьлла хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь хьо ийман диллина валахь, хьакъ ма ду, Деле ийман диллина, къематденах хьо тешаш валахь, хьесап денах хьо тешаш валахь, Дала хьайх жоп доьхург хиларх нагахь санна хьо тешаш валахь, ахь олучу хенахь хьайн мотт диканиг аларца лебелахьний, диканиг алалахьний, нагахь ахь олург диканиг дацахь, вониг ма олийлахь, хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏайла хьо, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба дино чӀогӀа тергам бина боху бу иза, адам дистхиларехь, дуккха а белхаш ду цу юкъа далийна, динехь дуккха а хьехийна белхаш ду, хьарам долу белхаш ду, къамел дечу замангахь лардан дезаш низамаш ду, къамел дечу замангахь лардан дезаш гӀиллакхаш ду, боккха боху бу иза, бусалба дино чӀогӀа тергам дина хӀума ду, адам дистхилар, адамо къамел дар. Исламан шен къонахой муха беза хьуна аьлча, оьзда болуш, цӀена болуш, тешаме болуш, шайн къамелехь, шайн леларца беркате болуш беза цунна уьш. Шайн Ӏакъидат дика йолуш, шайн Ӏибадат цӀена долуш, шайн гӀиллакхаш хаза долуш беза исламан шен къонахой. Исламо, бусалба дино вайн билгал а дина, адамо деш хила долуш долчу къамелангахь боккха кхерам хилар. Элчано боху, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين، يعلمون ما تفعلون. АллахӀ Делан къамел ду хӀара, бусалба вежарий. Къуръан чохь сийлахьволчу АллахӀ Дала шуна тӀехӀиттийна, шун Ӏамалш дӀаяздеш, аша диннарг дӀаяздеш, аша аьлларг дӀаяздеш, аша лелийнарг дӀаяздеш, шен беркате, шен лераме долуш долу малайкаш ду шуна боху. Аша дийриг а царах, оцу малайкаша къайлаха шуна цхьа а хӀума далур доцуш, аша мел деш долу хӀума, аша мел олуш долу хӀума а хууш долуш, иштта малайкаш ду шуна ша, шуна тӀехӀиттийна боху, бусалба вежарий. И тӀехӀиттийна и малайкаташ долуш, меттаза къамелаш деш хила болуш боллуш, и тӀехӀиттийна малайкаташ долуш, мотт, гӀийбат, эладита лелош хила болуш боллуш, нахана тӀехь шен-шен бӀаьрг ца гинарг, нахана тӀехь ден хабарш хьаэцна, قيل وقال, элира, бахара бохуш хила долуш къамелашна тӀе а тевжина, и малайкаш дицдина, дӀалелаш хила болуш боллуш, ма боккха-боккха бу иза. Ма ийман гӀийла хилар ду иза, бусалба вежарий. Тахана уьш муьлш бу аьлла, цхьа кхин нах бийца йиш йоцуш, вай ду ала йиш йолуш ду вай тахана хьал. ПӀелгаш тӀехь багар бала бен бац вайн юккъехь, оцу хӀуманах ларлуш, ша дӀадеш хила долуш къамелан хӀора дешна хьесап деш хила болуш бу нах, кӀезиг бу вайн юкъехь. Амма дан дӀаяздеш дуй аьлча, валлахӀи, АллахӀ Делан къамел ду-кх. ДӀаяздеш ду-кх. Кхана долуш къематдийнахь, хьан деша хьайн тептар аьлла, хӀоранна схьалур долуш ду-кх. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцун долуш долу хьадисангахь, бусалба вежарий, цхьа дош бахьана долуш стаг декъала хила тарлуш, цхьа дош бахьана долуш стаг декъаза вала тарлуш, пайда бу шуна вайн, боккха хьехам бу шуна вайн юкъахь. Хийла стага цхьа дош олу хьуна, и цо олуш хила долуш долу дош Дела реза волу дош ду иза. АллахӀ Дела реза вечух цо цхьа дика диканиг олу хьуна, и дош бахьана долуш, АллахӀ Дала оццул шена, оцу ша декъала вийр вуй ца хууш, цунна хьесап а доцуш, оццул Дала, Далла дукха деза цуьнгара и хаза дош. АллахӀ Дала и дош бахьана долуш декъала во иза. Хийла лайно цхьа дош олу шуна, Дела оьгӀазвохуьйтуш хила долуш долу. Дела оьгӀазвохуьйтуш, АллахӀ оьгӀазвохуьйтуш долу дешнаш ду шуна. Тахана гӀийбат, тахана мотт, эладита. Дукха дуьйцу олу цхьаболчара, вай Дела вазалла вара дуьйцур дацара, вай юкъара и дӀадалахьара, вай тобанаш дахьара, вай маца дан дохку оцу гӀийбатах тоба, хӀай нах, хӀай. Уггар хьалха сайга а, шуьга а боху ас, маца АллахӀ Делан дин тӀе доьрзу вай? Маца совцадо вай вай меттанаш? АллахӀу акбар, АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Хийла лайно цхьа дош олу шуна. Дела оьгӀазвохуьйтуш хила долуш долу дешнаша хийла лайно цхьа къамел до шуна. И бахьана долуш, АллахӀ оццул шена оьгӀазвур ву аьлла хьесап доцуш, цуьнан доккха ца хета иза. Цхьаболчарна шаьш дийриг доккха ма ца хетий-кх. И дайда а гӀерта иза, цуьнан некъаш бало а гӀерта иза. АллахӀ Дела оьгӀазвоьду цунна и къамел бахьана долуш, и дош бахьана долуш. Жоьжахатин чу воьду иза боху. АллахӀу акбар. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цӀандойла вай меттанаш. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша дуккха хьехинчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала гӀийбатах, мотт эладитанах, нахана тӀехь шена хетарг а, тарделларг а дийцарх АллахӀ Дала вай меттанаш юха а тӀаккха цӀандойла, бусалба вежарий. Цундела хӀора бусалба стаг чӀогӀа тергам тӀеэца безаш бохк бу иза. Хьарам долуш долу белхаш, хьарам долуш долу хӀумаш дийца ца деза, хӀунда аьлча АллахӀна хьалха ша дӀа а хӀоьттина, ша и жоп дала дезаш вуй цунна хаа дела. МуӀаз дийцина, Джабал кӀант МуӀаз, Делан Элчане аьлла-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, Делан Элча, хӀай Делан Элча, дукхах болуш болу нах ялсаманин чу а бохуьйтур болуш, уьш жоьжахатина гена а бохур болуш уггар коьртаниг дийцахьа шена», — элира. Хьовсал ша, бусалба вежарий, тахана жоьжахати ца езар-кх вайн. Тахана велча а цхьанне каш Ӏазап ца деза вайн. Жоьжахати а лалур йолуш яц вайн. АллахӀ Дала жоьжахатин каш Ӏазабах Ӏалашдойла вай. Вайн ялсамане езар, тахана яккхарехь ледар вай делахь а, вай хӀора ялсамане езаш ву-кх вай. Ялсаманен чу вохуьйтур волуш, жоьжахатин хьо кӀелхьарвоккхуш уггар диканиг дийцахь аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьацца белхаш бийцина цунна, исламан арканаш йийцина цо цунна, цхьацца дика Ӏибадаташ дийцина, цул тӀаьхьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дуккха а белхаш дийцина цунна, даккха ца до вай уьш дерг дийцарца. Юха тӀаьхьа юха а аьлла цо МуӀаза. И ша дерриге чулоцуш, ахь цхьа хӀама лардичхьана волуш долу кхин бохам бийци ша шуна. Хьовсал шайн, бусалба вежарий. Ва Делан элча, бийцахь хӀун бохам бу иза? فأخذ بلسانه, элчано шен мотт схьалецира. Хьа а лаьцна, كف عليك هذا, хӀара ларбехьа. Хьо ялсаманен чу а гӀур ву хьуна, хьо жоьжахатин гена а вер ву хьуна, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оццул чӀогӀа ду, тахана тергаме ду, вай тергам бан безаш, вай само ян езаш ду тахана вай вовшах деш хила долуш долу къамелаш. И къамелаш бахьана долуш вай ялсаманен чу даха тарло шуна, и къамелаш бахьана долуш вай жоьжахатин чу даха тарло шуна. Адамо кхечу адаме къамел дечу хенахь, тергал дан дезаш хила долуш долу цхьадолу исламо вайна билгалдаьккхина хила долуш долу гӀиллакхаш. Уьш муха ду хьуна аьлча, дуьххьара хьалхарниг хӀун ду? Хьайн бусалба вешина хьо тӀе ма нисвеллинехь, уггаре хьалха ахь цуьнга хӀун олу? ДӀадаьсса къамел ца до ахь цуьнга, оьзда доцу къамел ца до ахь цуьнга, оьзда йоцу забар ца йо ахь цуьнга, тӀе ма вогӀура цуьнан ца еза кличка а йоккхуш, цуьнан чан ца бойу ахь, тӀе ма кхоччура: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Делера къинхетам, маршо хуьлийла хьуна, Делера беркаташ хуьлийла хьуна, Делера къинхетам хуьлийла хьуна олий, салам-маршо дӀало ахь цуьнга, салам ло ахь цуьнга. Уггар хьалха и дӀадоладе боху вайга. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бух болуш долчу хьадисанга хьадалийна гӀиллакх ду хӀара. Нагахь санна хьо цхьана бусалба вежаршна я цхьана бусалба вешина тӀекхаьчнехь, فليسلم, салам лолахь. Къамел саламца дӀадоладелахь. Кхечу хьадисанга хьа ма даьлла дара, къамел далле хьалха салам лолахь аьлла. Нагахь цаьрца царна хьайн охьахаалахь, охьахӀор ву хьо, цул тӀаьхьа вала а ваьлла, хьо дӀакъаьстачу хенахь а, цаьрца салам ло, цаьрца хьан дика дӀагӀолахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела уггаре хьалха къамел, ша санна волуш волчу адаме къамел дечу хенахь, шен къамел стенца дӀадоло деза? Салам даларца дӀадоло деза. Ша дӀавоьдучу хенахь юха а салам дала а деза. Хьалхара гӀиллакх и ду шуна. ШолгӀа гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, المخاطبة على قدر الفهم, хьайга ладугӀуш хила волуш волу стаге кхетаме хьаьжна, цуьнан кхетаме хьаьжна, цуьнга къамел ахь дар ду хьуна. ХӀунда аьлча ахь цуьнга деш хила долуш долу къамел и кхеташ волчу кепара ахь цуьнга деш ца хилча, я и кхетар верг бен хьо цуьнга цул совдаьлла хьо кхин къамел деш хилча, и стаг галвала тарло, охьа нийса ца кхета тарло иза. Ибн МасӀуда ма-аллара, цхьаммо цхьаьнге къамел дийр ма дац хьуна, нагахь санна шех ца кхеташ цо къамел дахь, и нах шех кхетар боцуш, уьш ца кхеташ хила долуш, кхин совдаьккхина цо цаьрга къамел дахь, вукхарна цунах фитна хир долуш бен. Цундела аьлла цо, ахь къамел деш хила волуш волу стаг кхетар волчу кепара, и кхетар волчу барамехь цуьнга хьо вистхилийла, хьо къамел дойлахь аьлла. КхоалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, حفظ سر المتكلم. Хьайга къамел деш хила волуш волчо хьайга дина хила долуш долу къамел, и цо дина долу къамел кхечухьа дӀаса ца дийцар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, нагахь санна цхьамма хьуна тӀе а веана, хьоьца къамел хиллехь, шу шуна юкъахь къамел хиллехь, шуьша къамел деш волуш, التفت, нагахь санна дӀавирзина иза боху, хьох дӀавели иза я дӀакъаьсти, дехьавели иза, فهي أمانة, цо хьоьга дина долуш долу къамел аманат ду хьуна боху. И хьоьга цо дина хила долуш долу къамел кхечухьа ахь и дийца мегар ду дац цуьнга хатталц, и къамел кхечухьа дан йиш йоцуш, оццул чӀогӀа тешам бу боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀара тешам бу хьуна, валийла хьан гучу ма даккхалахь, валийла со нахала ма ваккхалахь бохуш дийцина хила долуш долу хӀума, иза вай лардеш дац цхьаболчара. Цхьаьнгге цхьа а хӀума дийца йиш яц, цхьа а хӀума хьахо йиш яц, дӀахьахавелча кхечухьа дийцина дийца даьржина карадо. Иза тешам бацар ду, бусалба стеган гӀиллакх дац иза. Къамел деш адамийн гӀиллакх юкъадохуш дац иза, цундела кхоалгӀа гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, хьайга дина хила долуш долу къамел, иза аманат дина тӀе а лаьцна, и ахь дийца мегар ду, дац хьуна хаа. Дийца йиш йолуш дерг хир ду цу юкъахь, цо хьоьга лично хьайга цхьана хӀуманна тӀекхиа гӀерташ, я ши цхьана хӀуманна хаьттина хила тарлуш ду, цундела ша дерриге къамел а, хьайна хез-хеза къамел а тахана вай и дийца йиш йолуш дац. Аманат ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ДоьалгӀаниг ду хьуна, хьайца къамел деш хила волуш волчун царна къийса ца къийсар. Хьо бакъонна тӀехь валахь, къийса ма лолахь. Хьайн дерг дӀаэр ду ахьа, амма цуьнца царна къийса а велла, девне вер вац хьо. Цхьаболуш болу нах хӀун до, къуьйсий цхьана сахьтехь, шина сахьтехь, кхаа сахьтехь хӀуш лууш, чай муьйлуш, къуьйсий, къуьйсий, декъе а ду, и тӀаккха телефон туху хьоьга. Бусалба динехь хӀун ду иза вай? Иза нийса дац. ГӀиллакх юкъадохуш дац иза. Бусалба динан гӀиллакх шух догӀуш дац иза. Нагахь санна хьуна хаьий? ХӀа? ХӀара боху бу шуна. Элчано хӀокхахь хӀара аьлла шуна, хӀара ду шуна. И аьлча ваьлла хьо. Цхьанница къийсавала везаш вац хьо. Цхьанница девне вийла везаш вац хьо. Цуьнан атта дерг хӀун ду хьайна билггал ца хаахь? И бохк дӀаболабалле хьалха, шайтӀан бохк дӀаболабалле хьалха, телефон тоха, я цхьаьнга ала аьлла, тӀаккха чекхдаккхар, и цуьнан гӀоле цхьа хӀума а дац. Тахана хатта а бу вай, дийца а бу вай, алхьамдулиллахӀ, Ӏилма а девзаш, кхетам а болуш, накъостий болуш бу, Делан къинхетамца. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къийсамаш ца беш, адамашца къуьйсуш, шен къамел тӀехула даккхарчу девнаш дохуш хила болуш болу нах а, уьш а, тӀаккха и бохк ца беш хила болуш болчарна, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманин чохь уггар доьлчохь, уггар сийлахьчохь а, цуьнан ялсаманин чохь меттиг а шена тӀелоцуш боху, нагахь санна и девнаш дохуш вацахь, шен къамелехь нахаца къуьйсуш вацахь. Цундела къийса ца вала, иза цхьа гӀиллакх дара. Цул тӀаьхьа вай дайша чӀогӀа лелийна а долуш, цхьана бух тӀера хьаэцна дуккха а гӀиллакхаш хьакардо вай. Воккханиг вистхуьлучу хенахь воккханиг хьалхаваккхар, воккхачуьнга хьалха къамел дайтар. Иза Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Воккхачун лерам бар Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И тӀевеанчун цуьнан лерам бар, и вистхуьлучун и хьалхаваккхар, массо а хӀумангахь воккха стаг лерам беш и хьалхаваккхар Элчан суннат ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза шен цхьана бакъийтина асхьабаш схьабаьхкичи, и шиъ кхоъ вара, царна юкъахь жимах верг тӀаккха шаьш лелийна шайн бохк Делан Элчанна бовзийта гӀерташ, аьлча шел воккха шиъ витина, жиманиг хьалха вистхила волавелира. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, каббир, воккханиг вистхилийта аьлла. Жимачуьнга, хьайла баккхийнаш болуш хьо ма хилал вист, воккханиг хилал элира, тӀаккха цара гӀо воккхачо шайн хила долуш долу бохк бовзийтира баха. Цундела къамелехь хьалха къамел, къамел хьалхе хьаьнгахь ю? Воккхачуьнгахь ю. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех вац шуна, ваех вац шуна аьлла а ду шуна. Шех вац шуна, воккхачун лерам ца беш верг шех вац шуна. Шел жимачун къинхетам ца беш верг шех вац шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЯлхолгӀа гӀиллакх ду хьуна, эхь къамел дечу замангахь тӀех сиха ца валар. Хьайра дуьхьал хьан къамел деш хила волуш волу стаг кхетар волчу кепара, и къамел паргӀатдар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан вийцина хила болуш болу асхьабаш боху, цуьнан къамел паргӀат дара хьуна, хӀора дош къегина дара хьуна, хӀора дош къаьстина дара хьуна, милла цуьнан хьалха вахийча а, дуьххьара цуьнан хьалха вахиийнарг а, цуьнан къамелах кхачам боллуш кхеташ хилар хьуна аьлла. ВорхӀалгӀа гӀиллакх ду хьуна, эхь къамел дечу хенахь, эхь къамел деш хила болуш болчу нахана хьалха цу аз а бина, чӀогӀа къамел ца дар. Аз таӀийна, гӀийла аз санна къамел дар, иза а бусалба стеган гӀиллакхаш юкъадогӀуш ду иза, хьовсийша. Мел хаза гӀиллакх ду иза. Хьайца къамел деш хила волу хьан бусалба вешица паргӀат, сих ца луш, кӀеда-мерза, хаза къамел санна, аз ца ойбуш цуьнга къамел дар. «Вагъдуд мин савтика», боху сийлахьчу АллахӀ Дала, къамел дечохь хьайн аз таӀадай делахь и къамел, хьасталой делахь иза. Цул тӀаьхьа истимаӀул мутахьаддис ва Ӏадам икътаӀихӀи, шен къамел деш хила волуш волу стаг хеда ца вар. Тахана вайн юкъахь чӀогӀа даьржина ду и хӀума. Цхьа шиъ къамел деш валахь, цаьршинна къамел деш хила волуш волчу къамелан юкъа гӀерташ, и шиъ тӀе къамел дан ца вуьту цхьаболчара. Е ша къамел дечу хенахь, шена дуьхьал къамел деш хила волуш волу стаг, и дийцина валлалца, цуьнга ла а ца дугӀуш, и хедош, и хедош, и хедош, къамел дан а ца вуьту. ТӀе а вахана хьоьга цхьана хаттар дечу хенахь, аша юкъа лелхар хьуна цхьаъ. И хьоьга дина хила долуш хаттар, и хьоьга Ӏад ца дуьтуш. Иза гӀиллакхехь дац, гӀиллакхана юкъа догӀуш дац. Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа ца дезаш хилла, шена дуьхьал къамел деш хила волуш волу стаг цуьнан къамел хададар, и дийцина валлалц Элчано ладугӀуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. И дийцина валлалц, и мел шен галдаьлла къамел дохьуш венехь а, и цуьнан къамел чекхдаллалц Элчано цуьнан къамелан лерам беш хилла хьуна, и стеган лерам беш хилла хьуна, цуьнга дуьззина ладугӀуш хилла хьуна. Иштта Элчанна дезаш ца хилла, шимма къамел дечу хенахь а, оцу юкъа гӀертар, оцу кала къамелан юкъа гӀертар, церан къамелаш хедадар чӀогӀа дезаш ца хилла цунна. Иштта гӀиллакх дацарна юкъа догӀуш, бусалба стаг лардан дезаш хила долуш гӀиллакхах ду хьуна, хьайга ца хаьттина хила долуш долчу хӀуманна жоп дала ца гӀертар. Юкъа ма гӀертийла, хьоьга хаьттина дац и, и шега хоьттуш хила волуш волу стаг елла, хьо дика хууш валахь а, баккхий имамаш, баккхий Ӏеламчу наха, мазхӀаб дайша, шайга хаттар ца деш, шайн мутаӀеламе, шаьш ца бовзуш хила болуш болу нах шайна тӀе а баьхкина, шайн мутаӀеламе хаттар дечарна тап болий Ӏа тӀаш хилла уьш. Оццул хьастабелла хилла уьш. Оццул куралла ца хилла цаьрга, оццул хьалхе езаш ца хилла царна. Шаьш имамаш боллушехь. ХӀокху соьга хьаверзахь, хӀокху соьга кхаттахь, со ву хӀокху хьан волуш ца хилла царна. Шайн мутаӀеламаш кхетта деча, таппал Ӏатташ хилла, шаьш бовза а ца бовзуш. Цундела шега ца дина хила долуш хаттарна юкъа ца гӀертар, сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Ша реза волуш долчу массо а дикачу белхашка, сийлахьчу АллахӀ Дала хьарам долуш долчу къамел дарх Ӏалашдойла вай. Адамашна вовшах сий тӀекхийдарх Ӏалашдойла вай. Бусалба нехан гӀиллакх дукха, шен къамелехь оьзда хилар, шен къамелехь хаза къамел долуш хилар, шен къамелехь кӀеда-мерза хилар, шен къамелехь хьаставелла хилар, шен къамелехь аз дӀаӀийна хилар, шен къамелехь диканиг олуш хилар, вониг дуьйцуш ца хилар. Бусалба стеган гӀиллакх ду иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу белхе тавфикъ лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а ша реза мел воцчу хӀуманашах сийлахьчу АллахӀ Дала дӀакъастадойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсамане боьдуш хила болуш болу некъа тавфикъ лойла вайна. Оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала жоьжахатенах Ӏалашдойла вай. ХӀай бусалба вежарий, валлахӀи, хӀора дийнахь вай чекхдовлуш ду шуна. Вай дахар дӀадоьдуш ду шуна. Вай цхьа а де, цхьа а минот, цхьа а секунд вайна тӀекхеташ яц шуна. Хьожал, хӀалла дукха сихонца, дукха сихонца хьан тӀейогӀуш ю шуна вайна. Вай хенаш дӀайовлуш ю шуна, вай къежлуш ду шуна, вай къанлуш ду шуна. Вай АллахӀна хьалха дӀахӀитта дезаш ду шуна. ХӀораммо а шен дегӀ а кечдан деза вай, АллахӀна хьалха дӀахӀотта, шена жоп кечдан деза вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ла илахӀа иллаллахӀ бохуш хила долуш эттоьшаллица кху дуьнен чу дӀа а дуьгийла вай. Ша реза волчу ийман чохь долуш АллахӀ Дала кхана долчу къематде гӀиттарца, АллахӀ Дала хьесап дечу хенахь, дай хьесап а дина, шен къинхетам а бина, АллахӀ Дала ялсамане дахийтинчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.